mulai unboxing. Yang pertama ada kartu garansi resmi dari Hikvision. Ini buat gabungan garansi. Yang kedua ada baut-baut, ini untuk pasang CCTV-nya. Yang ketiga pastinya ada linknya, bentuknya kecil banget. Yang keempat ada quick start guide pemasangannya. Yang kelima ada stiker drill template. Yang keenam ada panduan penggunaan CCTV. CCTV ini bentuknya mini banget dengan resolusi 5 megapiksel, pastinya gambarnya tadi banget ya. Terus ASIS 2.0 Advanced Infrared Technology IP67, yaitu water and resistant, jadi tahan terhadap air dan debu. Dan pastinya sudah vertikal TDI, AHD, CCA dan CCTV. Jangan lupa produknya rekomendasi video lainnya, jangan lupa klik ya. Sekian unboxing dari aku.